Хэбиэскэ оҕо оччотооҕу оҕоллаам дии. Инньэ биһини хайдах кырардахпыттан ииппиттэрэ. Бу онтукабыт күн бүгүн ол сүрэхпитигэр сылдьар. Хайдах тарахсыан баҕарбат. Иһин биир бэйэтэ тахса турар. Патриотизм диэн, онтон уолаттары маннык иитиэхтээхпит диэн хайдары оннук биһини эрдэттэн сүрэхпитигэр быарбытыгар ылытыйа үөрэтэн кээстэхтэрэ. Инньэ гынан бу биһаасты урукку төрөппүттэр уопсайынан урукку сэбиэскэй төрөппүттэр бу билигин сиэннэрин даҕаны, оҕолорун даҕаны иһин биир билиҥҥи олоҕоро буолбата бу хайдыы кэлбитин да иһин иһин биир уруккуттан ыланнар ол хаҕынааҕы иитиини иһин биир кыбытан уоннаттан өссө ордук курдук дианым урукку иитии. Эр киһи уол оҕо уосайынан уосайынан оҕо дойдутун таптыыр буолуохтаах, ытыктыыр буолуохтаах, кырдьаҕастары ийэлээх аҕатын таптыахтаах, дойдутун харыстыахтаах диэн. Итинник биһини ииппиттэр, оннук да биһи информацияны били биһи оҕо эрдэхпиттэн иҥэриммиппитин били биһи оҕолорбутугар билин биэрэр буолап. Эбиэскэ армияҕа баран баран ыһыллыы-тоҕуллуу буолбутун кэннэ кэллэҕим диэти. Икки оччолорго Туркменский военный округ диэҥҥэ тоҕуон сыллаахха военно-воздушные силы диэҥҥэ онно бараммын икки сыл онно куйаас дойду этиэмин бөрбөлүүттэр быстарыгар дьэ курдук улууспалаан кэлбитим.